yourself a merry little Christmas hommikust. Täna on 11. september, nii et ma peaaegu oleksin selle juba ilma filmimata ära avanud, aga siiski ei. Avame koos teiega. No nii, tundub, et siin on mingisugune kuuleläige tähendab. Ja see on selline lipgloss. Ja üks, mis ma sain, oli sarnase tooniga, aga ta oli huulepulk, mitte läige. Aga selline päris huvitav. Ma olen siit kalendrist saanud tegelikult üsna kasulike asju, mida ma olen reaalselt kasutanud ka. Näiteks ripsmedush, mis mul just sai otsa. Aga ühesõnaga, mul on täna plaan hakata tegema pulgakooke. Ma ei ole neid teinud nagu väga kaua aega. Ma äkki mingi eelmiste aasta jõulude ajal proovisin ka. Aga... ma läksin liiga fancy teed ja lõpuks need ei tulnud üldse ilusad välja. Aga täna ma proovin uuesti teha, kuna mul on lihtsalt asju, millega need teha. Nii et ma mõtlesin, et ma näitan teile natukene ja hakkame koos tegema. Ma siin ühed pruunid, šokoladiküpsised ja vaniilliküpsised. Need ma siis purustan ära. Siis on mul toor juust vaniljaga. Siis katteks on mul üks piimasokolaad ja üks valge šokolaad. Ja kaunistamiseks on mul... vahukommid näiteks või siis sellised kaunistamise helbekesed, et need on kahte sorti. Ja pulkadena kasutan ma selliseid papist joogikõrsi, ma arvatavasti äkki lõikan need pooleks, ma vaatan. Aga selline kraam on mul siin ja lihtsalt hakkame tegema. Kõigepealt ma teen küpsise pakid lahti, ma vist teen pruuni ja valge eraldi ja panen nad siuksesse krippkotti ja siis ma saan neid siin sees purustama hakata, nii et võtame lihtsalt küpsised ja hakkame neid katki tampima. Nii, ma nüüd tampisin selle katki ja ma panin nii tumedad kui heledad küpsised siia ühte. Ja ma ei hakka ikkagi kahte eraldi segu tegema. Ma võtan selle toor juustu lahti ja panen selle siia küpsiste juurde. Ja siis ma üritan hakata seda lihtsalt kuidagi segama. See segu on mega paks ainult selle toor juustuga, siis ma mõtlesin, et ma veits kallan võid juurde, et vaatame, mis ta siis teeb, sest mul ei ole vahukoolt ega mitte midagi, millega seda asja aidata, nii et proovime uuesti segada. Nagu te taimleb siis näha võisite äkki, siis ma panin natuke ka hapukoolt siia juurde, sest see segu ei tulnud üldse nii hea, nagu ma tahtsin, aga proovime sellega hakkama saada maitse. Mulle meeldib, ma siia midagi sisse ei pane, magusaks ei tee, sest et kattesse läheb šokolaad ja see on juba niigi magus. Nii et ühesõnaga proovime mingid pallikesed siit veeretada. Nii, ma panin nüüd šokolaadi siia veevannile sulama. Ma panen ka valge ja siis pruuni kokku. Teeme täna out of the box värki. Aga vaatame, mis sellest välja tuleb. Kui te küsite, miks siin õlipudel on, siis ma panin siia šokolaadi segusse õli ka, et oleks vedelam. Kuna mul ei olnud jälle vist vahukoort ega midagi, millega seda šokolaadi vedelemaks teha.
Nii et ma teen täiega täna oma loomingut lihtsalt. Ja nüüd tuleb see osa, mida ma kõige rohkem kardan. Ehk siis tuleks siia panna pulgad ja kasta see šokolaadi sisse. See on kõige pingelisem hetk mu jaoks üldse praegu. Sest et ma kardan, et see tuleb siit otsast ära. Oh my god! Ma olen nii kardan praegu, et ma ei tea, mis saab. Okei, mul sai üks nüüd tehtud, aga mulle tundub see räige šokolaadi raiskamine, sest et... Oh, ma ei tea, appi, mul on mega kaos. Ma proovin kuidagi hakkama saada. Ja teeme väikse jalutuskäigus, sest pole nagu nii ammu ennast korralikult liigutanud. Aga vaatame, lähme kuskile poodi ja vaatame, mul on paar asja vaja. Ja ma otsin enda pakki ka ära. No hei, me oleme juba õhtusse siin omadega jõudnud ja ma tahtsin teile näidata, nüüdseks on pulgakoogid just ära tahaninud ja ma olen ka maitsnud esimest, see oli mega maitsev ja mulle meeldis, ehk siis te nägite kõike, mis ma sinna sisse panin ja saate ka seda ise jälgi teha, kui te tahate, aga nagu tegelikult minu mõttes pulgakoogid on sellised, et nagu katsetamise järg sa võid ükskõik kuidas ja ma ei tea millega seda teha, nii et te saate seda kõik ise katsetada ja proovida ja oma parimaid retsepte ka mulle jagada. Aga need, kes mind rohkem teavad, võibolla teavad ka seda fakti, et ma olen räigelt pakkimise hull, nagu mulle meeldib kõiki kingitusi pakkepaberisse pakkida. Ma üldjuhul kunagi ei osta kinkekotte, nagu väga harva. Ma olen nagu väga pakkimise hull ja kuna me läheme täna õhtul Erki vanemate juurde, pluss ma tahtsin oma õele viia pulgakooke maitsta, siis lubage esitleda. Siin on üks väike komplektike minu õele. Pulgakommid said siis sellised, ma kaunistasin hästi koduste asjadega, mis mul oli lihtsalt vahukommid ja siis mul olid sellised kaunistused ka. Aga vahukommidega on täiega nunnu minu meelest, aga jällegi sa võid ükskõik mida seal peale panna. Nii et selle väikse pakike saa viima enda õele. Siis teise õele on ka siin väike pakikene. Siis kuna me oleme Erki juurde, siis Erki vanaema oli niisugune väike pakike, täiega nunnu minu meelest ja siis kõik, mis mul üle jäid, võtan Erki juurde kaasa. Et saame seal õhtul neid süüa ja mega nunnud ja mu emmele on ka siin veel üks väike pakikene, ta tulebki sellele kohe järgi, sellepärast mul oli see kõrvale pandud, aga nagu... Ma ei olegi täna teiega väga palju jutustanud, sest et päev on täiega tegemisi täis olnud. Pulgakookide tegus, me käsime Leandre ja Annikaga jalutamas, mega mõnus päev oli tegelikult sõike teistsugune ja nüüd... Ma koristasin natuke kodus ja nüüd tuli Erki koju ja nüüd Erki paneb riidesse, siis me hakkame minema, siis me lähme täna tema maale. Mul on seal juuksuritööd teha ja üldsegi lähme üle paari nädala, ei olegi kaua aega käinud seal. Ja ma võtan teid lihtsalt endaga maale kaasa ja näitan teile meile nädalavahetust. Ja lõpuks ometi on Erki minu vlogis, kui ta on riides. Erki on lihtsalt igakord... palja ülakehaga ja ma veel imestan, et keegi ei ole selle tähelepanu juhtinud.
aga tal on tegelikult riided ka olemas. Nendele näidata meie ühte hamstrikest, kes meil veel alles on. Ma viimasel ajal olen nüüd väga ettevaatlik, sest ta peidab ennast. Ta on sinne all, tudub, piilub seal, ta mässib seda karva endale igale poole. Aga ma olen mega nagu ettevaatlik siia puuri vaatamisega, sest ma olen täiega hirm peal. Aga kui me plaanisime võtta talle seltsilist uut hamstrit või isegi mitut, siis me oleme praeguseks otsustanud, et me ei võta. Sest et me käisime nüüd eelmisel pühapäeval äkki, see käisime loomapoes ja loomapoes me saime suht halva teeninduse osaliseks või kõigepealt keegi ei tulnud meie juurde. Me olime elukauasel poes nagu. Siis kui me läksime letti küsima, siis teeninduja rääkis meiega mega ükskõikselt ja oli siuke mitte väga innustav. Nii et sealt me lahkusime ilma hamstriteta, kuigi see oli see poolt, kust me need esialgu ostsime. Ja siis ma pärast uurisin natukene internetist, näriliste gruppist, et mida nagu teised arvavad, kas peaks võtma ja kuidas kogemused on, siis öeldi pigem, et mitte, et kuna kui sa võtad teisest pesakonnast, siis nad ei saa oma vahel läbi ja et hamstrit tegelikult ongi loodud üksi elama. Et mingit siukest juttu tuli mul sinna vastu ja ma ei tea, praegult on ta jäänud üksinda ju. Kuigi ma nagu näen, et ta on tegelikult suht nagu kurb või nagu pole enam üldse nii aktiivne minu meelest. Aga vist praegu tundub, et pole midagi teha kahjuks sellega. Lähme maale siis või? Lehvita vlogile. Võtame külmkapist ka oma nunnud pakikesed kaasa. Ja võimegi hakata põhimõtteliselt minema. Ma sain kirja ja see on helekalt, ma olen selle suut kindel, sest et ma olen seda kirja juba tema vlogis näinud ja see on täiega lahe, et ta nagu videopildis nagu natuke näitab ka seda, kui ta mulle kirja saadab või midagi. See on täiega lahe, et on siia peale teinud nunnud kuusekesed, nii et nii nunnu. Aga ma arvan, et ma jätan selle kirja koju, kuna me lähme praegu maale. Ja mulle alati meeldib kirjale vastata kohe siis, kui ma olen selle läbi lugenud, sest et siis ma vastan oma esmase emotsiooni pealt. Nii et ma jätan selle siia ennast ootama. Aga mega suur, et täh sulle helekas, ma tean, et sa vaatab mu videosid, sest et ma olen nii tänulik sinust, et sa oled mu kirjasõber, sest see on nii lahe. Ja kuigi see kiri minuni on nii kaua aega hilinenud, siis ma annan selle andeks, sest et igakord vahet ei ole, kui pikk see kirja saatmise vahe on olnud, on selle ümbriku avamine kõik see põnevam tegevus, mida teha. Aitäh sulle! Aga mina viskan koti selga ja lähen nüüd maale! Päkkakukku mängimine tall! Vaseliinas on natuke jõululisem meil. Üritan siis lükata. Vääu! Ossa kui raske! Aa, sa läheb põlema ka või? Läheb põlema ka. See näeb siit kaamerast täitsa sinine välja. Vistin kõik, mis oma laua peale teined osteti siit ära. Ülevalt kõdes alla oma laua peale. Varajane jõulukink. Lahe. Mulle küll Laterna fännile siin kaamerast täitsa sinine, aga tegelikult ta on valge. Kell on 10 saavas ja me läheme haanjasse kelgutama 10 õhtul. Thank you.
mul on tagumik nüüd elu kuum. Ta läheb tuliseks ja läheb. Nüüd on soe. Nüüd on soe. Tuleb lähemalt. Oh joo, ma saan, et nii raske. Erki vanaema juures sai hommikusööks söödud ja see on meie üks lemmikuid hommikuid, kui me tema juures hommikust sööme. Nüüd oleme tegelikult juba otsaga Võrust tagasi, käisime ruttu kodust läbi ja sõidame nüüd juba minu õelapse sünnipäevale. Läheme mängutuppa. Tal oli tegelikult juba üleeile sünnipäevaga täna mängu tähistamine, nii et me läheme nüüd sinna. Ja kodust läbi käies me avasime ka enda tänase tädi kalendri aknad ära. Erki sai siis sealt viirukid ja mina sain mingi väikse selle vintslikese, mida ma üldjuhul ma arvan ei kasuta mitte kunagi, sest ma vist ei ole seda kunagi kasutanud, aga see seal oli igast tahes. Võt, aga lähme siis sünnipäevale. Täielik uisutamise maailma meistrivõistlused on täna, sest et kõnniteed on mega libedad. Ja enne kui me tulime, siis üks mees kukkus meie maja ees pikali nagu noor mees. Kuidas vaatasin, et ta on purjus, aga ta pani nagu täiega kõhuli. Tõendi noor mees. Suht noor oli ikka. Lähme vä? Sinna väe, juhu, Erki on nii enemel, et ta saab liugu lasta. Ja boss mees tuleb. Näita, mida sa suudad. Oh, mis puu. Puu, puuti, puuti. Kas see mind kannab või? Pärast ragiseb lahti. Mind kandis, kannab siin. Tule järgi. Ta. Kõuga, kõuga asjad, siis ärtsin. Kui vanad me oleme muidu? Ma sain 23. Me sul, õnne soovime sul, palju õnne, kallis Otto, õnne soovime. Vaadake, mul on selline kutsuga käpapatrulli kook. Teeme teist testi. Hea. Super hea. Meil sai Otto sünnipäev mängukeskuses läbi ja nüüd me jõudsime minu maale. Tähistame siin minu õemehe sünnipäeva, sest et tal oli ka siin mõni päev tagasi sünnipäev. Nii et ma selleks päevaks tänaseks tõmban selle vlogi otsad kokku ja näeme teiega homme hommikul!
sajab lund nii ilus. Juhuu. Mikki, mis haugude? Nõndub. Ilus. Meie oleme selle kauni lumise pühapäeva puhul tulnud värskasse, sest et praegu viiruse ajal on see nii vähe rahvast. Ja me otsustasime täna tulla, nii et me lähme veits lõgastuma siin. Oleme kõik terved ja korralikud ja teeme väikse spa-päeva. Meil sai nüüd käidud veekeskuses, vaadake, ma puhanud nagu. Täegu mõnus oli rahvast nagu oli üli vähe. Ei puutunud kellega kokkugi. Ja kui mu silmad mind ei peta, siis ma nägin heleka ema. Nii et kui see oli heleka ema, võibolla 100% hindud, siis tervitused ema päikesele. Editing, Moona on siin pool. Me oleme selle pühapäevaga õhtusse jõudnud, nagu ikka alati üli kiirelt, aga me peale veekeskuses käimist käisime veel Räpinas pubis söömas, sest et peal ujumist on ju kõhud megatühjad. Ja siis me siin vahepeal vaatasime veel Leia jõulud tondikakul, see on võrst kõige ilusem Eesti film, mis üldse olla saab ja jõulude ajal peab seda nagu täiega vaatama, see on nii hea. Ja nüüd ma siin esitisin seda vlogi, mul see põhimõtteliselt valmis ja ma haksin nagu mõtlema seda, et tegelikult kui palju mul jääb teile näitamata, sest et ma üritan nagu seda aega vlogis suht kokku tõmmata, kuigi mu videod lähevad ikkagi selliseks mingi kuni 25 minutit, et ma ei teagi nagu mida teha, kas nagu need on liiga pikad ja tüütud või läheb aeg kiirelt, et andke mulle palun märku, milliseid vlogi te ise vaatate, mis on see pikkus, normaalne pikkus, mida te olete nõus vaatama. Te öelge mulle, kuidas see aeg nagu läheb, kas on liiga palju kõike või läheb see nagu ludinal. Mina tõmban siin nüüd selle video otsad kokku. Aitäh sulle, et sa seda videot vaatasid ja nagu ikka, siis näeme järgmises videos. Tšauki! I'm on the lovely weather for a sleigh ride together with you.